Tá comhlacht Feirste cluiche dar bennim Buck Eejit Games atá lonnaithe mBéal Feirste ag forbairt Feirste cluiche Peil Ghaelach faoi láthair. So an seo ag Buck Eejit Games tá ag forbairt cluiche ríomhairí Peil Ghaelach don PS5 Xbox Series agus béis sé an PC freisin. Bei dún an nimmer tríd séisiúir ar chundé agus béis sin an seach náisiúnta agus an sin isteach sa Craig cúige agus an sin ó sin isteach go dtí an Craig Ill-Éireann. Beg tú ná immert le forin de chundé sa cluiche a go machchansá beg tú ná de chlub áitiúil a dhearra agus immert losan. Tá cruthar fornan agus cruthar character agus cruthar 80 a béid dún an de club féin chuirteach cluiche. Tá anna chuid ibre i gceist le cluiche Feirste ar Herbert, idir an obair heicniúil agus an obair a líne. Beg an cluiche réigla seola san Avlion agus súlacha níos mó cluichí a Herbert a machchanseo.